Dai ni n-gun la na mungga hpe hti na nngai. Ngai si wa na n rai, ngai naw hkrung nga na rai nna, Yehowa amu bungli hpe naw gawn dan na nngai. 118 nang na 7 kungdawn daw kaji 17. Na la lu sai mungga gaw ahkrung nga ai Karai mungga re majaw, madat hkam la nna kamsham ai ni hta mauhpa amu shabyin nga na sai. Ndai chyum ga hte Covid hpe manga kau ga ngu ai hku jawm shachyaw yu ga. Hpa majaw nga yang, ndai laman Covid-19 hte si ai masha grai law wa ai shiga hpe mu ai, na ai. Hpaji ninghkring ni tsun ma ai, Covid-19 hte si ai hta, psycho Covid hte si ai masha mahtang grau law ai, nga ma ai. Psycho Covid ngu ai gaw, Covid-19 byin sai, tsi n nga ai, si sana sai, nga myit hkrit, myit kajawng, tsun shapraw la nna si mat ai de nawng mat wa shangun ai myit hpe ngu ai re. Dai rum zingli hta an nau ni n mai si lawm ai. Masha shagu gaw, lani ni gaw si na ni hkrai sha gaw re. Hkristan an nau ni a matu gaw, si mat tim bai hkrung na myit mada shara, Karai Kasang a mungdan, sumsing mungdan hta htani htana ngwipyaw ai hte ningngai nga na akyu kaba lu da ai ni re. Si ai ngu ai mahkrai hpe lai kawt ngut jang she, dai ngwipyaw dik ai shara ngu ai hte du lu ai gaw re. Rai tim, Covid-19 hte sha gaw si sana sai ngu nna n myit kau ga, naw matut hkrung na hku she myit ga, tsun shabyin la ga ngu nna, Karai a ga sadi mungga hte jawm gaw gap la na hpe saw mayu nngai. Hkawhkam Dawi gaw, Karai Kasang Yehowa a mai kaja ai mauhpa amu ni hte masha amyu shagu hpe naw matut gawn dan mayu ai majaw, 7 kungdawn 118, daw kaji 17 hta shi a shagawp da, ngai si wa na n rai, ngai naw hkrung nga na rai nna, Yehowa amu bungli hpe naw gawn dan na nngai, nga. Ndai mungga hpe an nau ni mung, kamsham ai myit hte tsun yin la nna, Covid-19 hpe manga kau ga. Hpa majaw nga yang, tsun yin la ai lam hta jai lang ai shinglet gaw, hkumhkrang ting hpe myit dai hte maren woi shabyin na atsam kaba rawng ai, Karai Kasang jaw ai sutgan langai re. Kasa Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaw anhte hti yang, kaji sha re ai li hkang gaw, kaba dik ai sanghpaw li hpe ra ai de woi sa wa lu ai zawn, wan nhkyep gaw kaji nga tim, bum ting hpe hkru kau lu ai zawn, kaji sha re ai shinglet mung, hkum ting hpe ngarai wan hte nan shachyi lu ai, nga. Lachyum gaw, Karai Kasang Yehowa an nau ni hpe jaw da ai shinglet gaw, an nau ni a hkumhkrang ting hpe woi shabyin atsam kaba bang da ai sutgan re ngu ai lam rai nga. Karai Kasang a mungga gaw, kamsham ai ni hpe galoi mung kaya n jahkrum ai, nga nna Roma daw kaba 10 kaji 11 hta ga sadi jaw da. Dai majaw, Covid-19 hpe manga kau lu na matu, nambat langai, nta nhku kaw sha nga ga. Esaia 26, daw kaji 20 hta tsun ai hte maren, amyu sha ni e, kata gawk de shang nna chyinghka la da u. Pawt sindawng ai lai mat ai du hkra, na hkum hpe jahkring mi makoi da u, nga ai hte maren, ana zinli hkoi mat ai aten du hkra, nta kaw sha nga ai hku, kaga ni kaw na ana ahkya n kap hkra sadi ga. Tinang kaw lama kap sai rai jang mung, tinang kaw na kaga ni hpang de n kap hkra, tinang hkrai laksan nta kata kaw rawng ai hku grup yin hpe jawm hkye ga. Covid-19 hpe manga kau lu na matu nambat lahkawng, mungga ga sadi hpe kamsham ai myit hte yin la ga. Awng sharawng ai ni, 7 kungdawn 118 daw kaji 17 hte 1 Petru daw kaba 2 kaji 24 hta rawng ai ga sadi hpe arau jawm yin la ga. Ngai si wa na n rai. Hkristu a nma a gawp hte e shamai shatsai ai hkrum ni ai. Ngai naw hkrung nga na, Yehowa amu bungli hpe naw gawn dan na nngai. Amen. COVID-19 hpe manga kau lu na matu nambat masum, Karai mungga hpe kraw kap hti matsing nga ga. Yawshu daw kaba 1 kaji 8 hta, Karai mungga hpe shani shana hti aru yu nga jang, nang maw ai lam byin lu nna, nang myit dai kaw du na ra ai, nga ai. Mai tsai hkam kaja sai ngu myit jang, mai tsai hkam kaja ai kaw du sai. Yehowa amu bungli hpe naw gawn dan na ngu maw ai rai yang, dai lam tup hkrat byin lu na re. Dai majaw, si na lam hpe an nau ni a n-gup hte n tsun hkrup hkra sadi ga. Yehowa a dan hkung ai amu bungli ni hpe naw gawn dan na, ngai si wa na n rai, ngu tsun yin la ai hte, COVID hpe manga kau ga, ngu n-gun atsam woi la nngai. Bai hkrum ga.